Bangladesh ni kaukma rao no nai ye chung joto buskang wo sisouh tong yag naima ni kau no tui ye sa nrao no ma samo ni kaukma. Bangladesh ha wo lai thanngnai wo aro ni students mthoh bai katar mosoma mthoh rao aro ni PM Sheikh Hasina ni sorkar no slái hoihpai ye pho taoh jora wo aro gondogol ong tongmo thaohlai ya khou. Taoh wo khe aro ni minority Hindu bai tre tre jati steh rao ni sahka wo naisur ye brao ni sahka wo pho attack khe toing yag ou. Abini khe taoh ni ching yo khe, takha taoh ni ching yo khe aro ni Hindu rao pho no kau baha khe baihkhlai lai ye brao ni sahka wo baihkhlai ha. Bodei khe taoh wo jora wo pho aro wo kaham khe thaohlai mai ya onglaipai ye tong khou. Bodei khe ye being ni jati le kau baha khe ye je brao khe ni mchumo se choung ye khe ou, khe kau baha wo se phaing hing dei, kau baha wo phaing tongmo dei no. Are ong baoh ye chini Bru jati pho taoh wo Assam, Tripura, Mizoram, je thing zaga tong pho being ni tola wo srohma tongpai ou. Abo dei khe ongmo dei yo ong baoh no kau baha pho kroi khe ye ong khna hing ye ma sa ou khe, bodei khe chung kau baha khe tong ya khe, dei waiha le Assam wo chini Bru ni sahka wo pho aro ni mosoma rao bai chini Bru ni sahka wo pho attack ongmai naima tongmai ou. Taoh wo chini Bru ni zaga rao pho no gbangma mosoma rao no phalpai ye tongpai mi hing ye aro ni Bru rao arkhongpai tong mi hing khna ou. Khe ongmo dei tini broi chrai, akhe sainglai ye lalai ye tongmo dei bai, akhe chini ha le kluh kluh khe se phamo bai tre mosoma no pairi ye rimo bai khe ongmo dei yo. Tini broi chrai sainglai ye lalaimo nching yo se chung kluh kluh khe zaga rao pho sihpai ye lapai yag naiha hing ye ang joto no Assam wo tongnai ni chini Bru jati rao no pho ma kchaih phi mi sei, akhe Tripura, Mizoram tongnai rao no pho no. Khe ongmo dei yo, chung joto broi jati ong tongnai rao pho, akhe tre kla rao pho no joto chung bchilai ye tongnai hing ye ma saphi ou. Khe bodei khe ye Tripura, Mizoram wo pho no chung being ni tola wo khe ye klái ya ong ye ma tongpai nai, abo ong khe chung kaham khe kau baha khe tong khe, ong baoh ye chung je thing zaga wo tong pho kau baha khe onglai ye se chung phai na hing ye buskang wo le chung drao mai yag naima ni baoh wo ma saphi mi sei. Akhe taoh ni somoi yo le kau baha wo se phaing hing dei, chung joto no kaukma bo no kchaih ou, joto no bari khakchang ha.